sermon, Living, Dying, Buried, Rising, Coming, by Brother William Marion Branham, was delivered on Easter Sunday morning at sunrise, March 29th, 1959, at the Branham Tabernacle in Jeffersonville, Indiana, USA. Ce sermon, intitulé « Vivant, mourant, enseveli, ressuscitant, revenant », a été prêché par frère William Marion Branham le dimanche de Pâques 29 mars 1959 au lever du soleil dans le Branham Tabernacle à Jeffersonville, Indiana, USA. It's just beyond anything that we could express in human languages of how our hearts feel today as we gather here on this most solemn, sacred morning. Le sentiment que nos cœurs éprouvent aujourd'hui dépasse tout ce que l'on pourrait exprimer dans des langues humaines, tandis que nous nous réunissons ici en ce matin des plus solennels et sacrés. This morning represents the time that when our religion was made real, because it was the rising up again of thy precious child who came to redeem the whole human race. Ce matin représente le jour où notre religion est devenue réelle, parce qu'il s'agissait de la résurrection de ton précieux enfant, venu pour racheter toute la race humaine. And we're here this morning in celebration of that great, supreme triumph, Lord, that made us more than conquerors of both death, hell, and the grave. Et nous sommes ici ce matin pour célébrer cette grande victoire suprême, Seigneur, qui nous a rendus plus que vainqueurs sur la mort, l'enfer et la tombe. And we thank Thee that after all these years have passed, we still gather early of a morning on this Easter morning to worship Him because we believe that He shall come again. Et nous te remercions de ce que, après toutes ces années, nous puissions encore nous réunir très tôt en ce matin de Pâques pour l'adorer, parce que nous croyons qu'il reviendra. And we would pray that you would forgive all of our sins and our trespasses that is recorded against us as we humbly confess our wrong and accept His atonement for our sins. Et nous prions que tu veuilles bien nous pardonner nos péchés et nos transgressions qui sont enregistrés contre nous, tandis que nous confessons humblement nos torts et que nous acceptons son expiation pour nos péchés. Heal the sickness that's in the midst of us, Lord, and help us as we read Thy holy word, which is the foundation of all of the truths that you have left for us to live by and to believe. Guéris la maladie qui est au milieu de nous, Seigneur. Viens nous en aide, comme nous lisons ta sainte parole, qui est le fondement de toutes les vérités que tu nous as laissées, pour que nous vivions par elles et que nous les croyions. And we pray not only for this group that's gathered here, but all around the world. For we are looking with eager eyes and longing hearts for His return. Et nous prions non seulement pour le groupe qui est rassemblé ici, mais aussi pour ceux qui sont rassemblés de par le monde, car c'est avec des yeux avides et des cœurs qui languissent que nous attendons son retour. We stand today in darkness, in a chaos that when most any time that some fanatic might just blow up about something and turn a little button and the whole world could be blown into bits.
Aujourd'hui, nous sommes dans l'obscurité, dans un chaos où, d'une minute à l'autre, un fanatique pourrait se mettre en colère au sujet de quelque chose et tourner un petit bouton. Et alors le monde entier volerait en éclats. As it has been told us by great authorities that the wars will only be a few hours long if it ever happens again. Les autorités en la matière nous ont dit que si nous devions avoir une autre guerre, celle-ci ne durerait que quelques heures. Oh, as we're standing today on the very brim of another war. Oh, tandis que nous sommes aujourd'hui tout au bord d'une autre guerre. Then the church is standing on the brim of that most glorious resurrection. For we shall be caught up together with the sleeping saints to meet the Lord in the air and forever be with Him. L'Église, elle, se tient au bord de cette glorieuse résurrection, car nous serons enlevés ensemble avec les saints qui dorment, à la rencontre du Seigneur dans les airs, pour être toujours avec lui. We have come to worship Thee, Lord, and receive us today. Nous sommes venus pour te louer, Seigneur. Reçois-nous aujourd'hui. Bless the reading of Thy Word, the singing of the psalm, the preaching of the gospel. Receive the prayers of the penitent. Bénis la lecture de ta parole, les chants, la prédication de l'Évangile. Reçois les prières des pénitents. Hear a prayer for the sick and get glory into Thyself. For we humbly ask it in the name of Jesus, Thy Son. Amen. Exauce la prière pour les malades et reçois-en la gloire, car nous le demandons humblement au nom de Jésus ton Fils. Amen. To you who would like to take where we're to read this morning for our scriptures, Pour vous qui aimeriez prendre les passages de l'Écriture que nous allons lire ce matin, and we're sorry that to know that we do not have the seating room for this fine group of people who's come early this morning to worship with us. nous sommes désolés de voir que nous n'avons pas suffisamment de place pour asseoir ce beau groupe de gens qui très tôt ce matin sont venus. From different churches and from different states and even different nations has gathered this morning here at the tabernacle for this most glorious worship of the Lord. De différentes églises, de différents États, voire même de différentes nations, pour adorer avec nous, et qui se sont rassemblés ici au tabernacle ce matin, pour participer à cette glorieuse adoration du Seigneur. I wish for you to turn to the book of Psalms, Psalms 22. J'aimerais que vous preniez dans le livre des psaumes, le psaume 22. I know this is rather an unusual place to read for an Easter service, but God is unusual. Je sais que c'est plutôt inhabituel de lire un tel passage à un service de Pâques, mais Dieu est inhabituel. And now after this service, we will adjourn in about 1 hour so that you may go for your breakfast, and then Sunday school service will start at 9:30. Et maintenant, après ce service, nous allons interrompre la réunion d'environ 1 heure, de façon que vous puissiez aller prendre votre petit déjeuner. L'école du dimanche commencera ensuite à 9h30. And then immediately after the Sunday school service, there will be baptismal service here at the pool. Et immédiatement, après l'école du dimanche, il y aura un service de baptême ici, dans le baptistère. And then this afternoon at 6 o'clock, prayer cards will be given out for healing service for tonight. Et ensuite, cet après-midi, à 18h, on distribuera des cartes de prière pour le service de guérison de ce soir. And if you have any loved ones that's sick and needy, remember to
bring them out tonight, and for this will be the last time we can have this for a while. Anyhow, I'm leaving in the morning at 5 o'clock for Los Angeles and through the West Coast for a series of services. Si vous avez des bien-aimés qui sont malades et dont le besoin, n'oubliez pas de les amener ce soir, car ce sera la dernière fois qu'il nous sera possible de faire ceci, pour un bout de temps en tout cas. Je pars demain matin à 5 heures, vers Los Angeles et la côte ouest pour une série de réunions. Now, in Psalms 22 we shall read, Maintenant, lisons dans le psaume 22. my God, why hast thou forsaken me? Why art thou so far from helping me, from the words of my roaring? Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné, te tenant loin de mon salut, des paroles de mon rugissement? My God, I cry in the daytime, but thou hearest not, and in the night season, and am not silent. Mon Dieu, je crie de jour, mais tu ne réponds point, et de nuit, et il n'y a point de repos pour moi. But thou art holy, O thou that inhabitest the praises of Israel. Et toi, tu es saint, toi qui habites au milieu des louanges d'Israël. Our fathers trusted in thee. They trusted, and thou did deliver them. Nos pères se sont confiés en toi, ils se sont confiés, et tu les as délivrés. They cried unto thee, and were delivered. They trusted in thee, and were not confounded. Ils ont crié vers toi, et ils ont été sauvés. Ils se sont confiés en toi, et ils n'ont point été confus. But I am a worm, and no man, a reproach of man, despised of the people. Mais moi, je suis un ver, et non point un homme, l'opprobre des hommes, et le méprisé du peuple. All they that see me laugh me to scorn. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. They shoot out the lip, and they shake their head, saying, He trusted on the Lord that He would deliver him. Let Him deliver him, seeing He delighteth in him. Ils ouvrent la bouche, ils hochent la tête. Ils se confient à l'Éternel, qu'il le fasse échapper, qu'il le délivre, car il prend son plaisir en lui. But thou art He that took me out of the womb. Thou didst make me hope when I was upon my mother's breast. Mais c'est toi qui m'as tiré du sein qui m'a porté. Tu m'as donné confiance sur les mamelles de ma mère. I was cast upon thee from the womb. Thou art my God from my mother's belly. C'est à toi que je fus remis dès la matrice. Tu es mon Dieu dès le ventre de ma mère. Be not far from me, for trouble is near. For there is none to help. Ne te tiens pas loin de moi, car la détresse est proche, car il n'y a personne qui secourt. Many bulls have compassed me. Strong bulls of Bashan have beset me around. Beaucoup de taureaux m'ont environné, des puissants de Basan m'ont entouré. They gasp upon me with their mouth as a raving and roaring lion. Ils ouvrent leur gueule contre moi, comme un lion déchirant et rugissant. I am poured out like water. All my bones are out of joint. My heart is like wax. It is melted in the midst of my bowels. Je suis répandu comme de l'eau, et tous mes os se déjoignent. Mon cœur est comme de la cire. Il est fondu au-dedans de mes entrailles. My strength is dried up like a potter's. My tongue cleaveth to my jaws, and thou hast brought me unto the dust of the earth. Ma vigueur est desséchée comme un thé, et ma langue est attachée à mon palais.
et tu m'as mis dans la poussière de la terre. For dogs have compassed me. The assemblies of the wicked have closed me. They pierced my hands and my feet. Car des chiens m'ont environné. Une assemblée de méchants m'a entouré. Ils ont percé mes mains et mes pieds. I may tell all my bones that they look and stare upon me. Je compterai tous mes os. Ils me contemplent, ils me regardent. They parted my garments among them, cast lots upon my vesture. Ils partagent entre eux mes vêtements, et sur ma robe, ils jettent le sort. Be thou not far from me, O Lord. My strength, hasten thee to help me. Et toi, Éternel, ne te tiens pas loin, ma force, hâte-toi de me secourir. Deliver my soul from the sword, and my darling from the power of the dogs. Délivre mon âme de l'épée, mon unique de la patte du chien. Save me from the lion's mouth, for thou hast heard me from the horns of the unicorn. Sauve-moi de la gueule du lion. Tu m'as répondu d'entre les cornes des buffles. I will declare thy name unto my brethren. In the midst of the congregation I will praise thee. Yea, J'annoncerai ton nom à mes frères. Je te louerai au milieu de la congrégation. ye that fear the Lord, praise him. All ye seeds of Jacob, glorify him. And fear him, all ye seeds of Israel. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Toute la semence de Jacob, glorifiez-le. Et révérez-le, vous, toute la semence d'Israël. For he has not despised, nor parted the affliction. Neither has he hid his face from him. But when he cried unto him, he heard. Car il n'a pas méprisé ni rejeté l'affliction de l'affligé, et n'a point caché sa face de lui. Mais quand il a crié vers lui, il l'a écouté. My praise shall be of thee in the great congregation. I will pay my vows before them that fear him. De toi vient ma louange dans la grande congrégation. Je payerai mes vœux devant ceux qui le craignent. The meek shall eat and be satisfied. They shall praise the Lord that seek him. Your heart shall live forever. Les débonnaires mangeront et seront rassasiés. Ceux qui cherchent l'Éternel le loueront. Votre cœur vivra à toujours. All the ends of the world shall remember and turn unto the Lord. And all the kindreds of the nations shall worship before him. Tous les bouts de la terre se souviendront, et ils se tourneront vers l'Éternel. Et toutes les familles des nations se prosterneront devant toi. For the kingdom is of the Lord, and he is the governor among the nations. Car le royaume est à l'Éternel, et il domine au milieu des nations. All they that be fat upon earth shall eat and worship. All they that go down to the dust shall bow before him, and none can keep alive his own soul. Tous les gras de la terre mangeront et se prosterneront. Devant lui se courberont tous ceux qui descendent dans la poussière, et celui qui ne peut faire vivre son âme. A seed shall serve him. It shall be accounted to the Lord for a generation. Une semence le servira. Elle sera comptée au Seigneur comme une génération. They shall come and shall declare his righteousness unto a people, and that shall be born, that he has done this. May the Lord add his blessings to the reading of his word. Ils viendront et raconteront sa justice à un peuple qui naîtra, qu'il a fait ces choses. Puisse le Seigneur ajouter ses bénédictions à la lecture de sa parole.
I want to take for this occasion this morning 5 words. And around those 5 words try to express what's on my heart to you worshipers this morning. Je veux prendre pour l'occasion ce matin 5 mots. Et autour de ces 5 mots, je veux essayer d'exprimer ce qui est sur mon cœur. À vous qui êtes des adorateurs ce matin. I want these 5 words. Living, dying, buried, rising, coming. Je prendrai ces 5 mots. Vivant, mourant, enseveli, ressuscitant, revenant. And I think the poet well expressed it in the song of what I want to say when he wrote this song. Et je pense que le poète a bien exprimé dans son chant ce que j'aimerais vous dire. Lorsqu'il a écrit ceci, Living, he loved me. Dying, he saved me. Buried, he carried my sins far away. Rising, he justified freely forever. Someday he's coming. Oh, glorious day. en vivant, il m'a aimé. En mourant, il m'a sauvé. Enseveli, il a emporté mes péchés au loin. En ressuscitant, il a justifié gratuitement pour toujours. Un jour, il reviendra. Ô jour glorieux! There never was a life ever lived like his. Because he was the God manifested in the flesh when he was born. Jamais une vie n'a été vécue comme la sienne, parce que, à sa naissance, il était Dieu manifesté dans la chair. He was the expression of what God the Father is. Il était l'expression de ce qu'est Dieu le Père. And God the Father being love, then Jesus was the full expression of love. Et Dieu le Père étant amour, alors Jésus était la pleine expression de l'amour. He was love from the very first time that his little baby hand stroked the pretty cheeks of his mother. He was love. Il était amour depuis la toute première fois que ses petites mains de bébé ont caressé les jolies joues de sa mère. Il était amour. And I think today that that's where many is failing to recognize that he was love. Et je pense aujourd'hui que c'est ce que bien des gens manquent de reconnaître. Il était amour. God is love. And they that love are born of God. Dieu est amour, et ceux qui aiment sont nés de Dieu. God so loved the world, that is the unlovable, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but would have everlasting life. Dieu a tant aimé le monde, c'est-à-dire ceux qui ne méritent pas d'être aimés, qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. He expressed his love when he was here on earth in so many different ways till it is undisputable that he was the most loving creature that ever lived. Lorsqu'il était ici, sur terre, il exprima son amour de tant de façons différentes, qu'il était indiscutablement la créature la plus aimante qui ait jamais vécu. And I think in his life here he was expressing God in the only way that God can be expressed to the people is through love. Et je pense que dans sa vie ici-bas, il exprimait Dieu. Et la seule façon que Dieu puisse être exprimé aux gens, c'est par l'amour. And well did he do this.
when he caught one of the most vilest women that there was of his days, perhaps. Et ceci, il l'a très bien exprimé lorsqu'il eut affaire à une femme qui était peut-être l'une des plus viles de son temps. They found her just guilty and no way out when she was found in adultery, and they drug her up before him and said, "What do you say do for her?" Il l'avait catégoriquement déclarée coupable. Et il n'y avait pas moyen de s'en sortir, puisqu'elle avait été surprise en adultère. Ils la traînèrent devant lui et dirent, « Selon toi, que faut-il faire d'elle ?» And when he turned to her and said, "I don't condemn thee, go and sin no more." Lorsqu'il se tourna vers elle et dit, « Je ne te condamne pas, va et ne pêche plus. » Instead of throwing her out to the streets to be drug out like a bunch of wolves over her to stone her and take her life, his tender, kind, loving heart stooped way down into the sin that she was in. Said, "I don't condemn thee. Just go and don't sin no more." Au lieu de la jeter à la rue, à la merci de ces gens qui se précipiteraient sur elle, comme une bande de loups pour la lapider et lui ôter la vie, son cœur tendre, bienveillant, aimant, s'est abaissé jusqu'au fond du péché dans lequel elle se trouvait, et a dit, « Je ne te condamne pas, va seulement et ne pêche plus. » And when he was on his way down to the grave of Lazarus, I think there's another great time that he expressed what God is to the human beings. Et lorsqu'il se rendait au tombeau de Lazare, je pense que c'est là un autre grand moment où il exprima ce que Dieu représente pour les êtres humains. Not only is he a God that can forgive the lowest sin that could be committed and take the guilty and make them guiltless by his pardoning love, but after death has laid us in silence, he's still concerned about us. Il est un Dieu qui non seulement peut pardonner le péché le plus bas qui puisse être commis, et prendre les coupables et les rendre innocents par son amour qui pardonne, mais même après que la mort nous a réduits au silence, il se préoccupe toujours de nous. I think he well expressed that on the road down with Martha and Mary when he come to the house where death had shut out the life of a lovely person. Je pense qu'il a bien exprimé cela sur le chemin là-bas avec Marthe et Marie, quand il arriva à la maison où la mort avait retranché la vie d'une aimable personne. And on his road down to the grave, yet being God knowed that he would raise him from the dead. Know that it had been told him that in his very words lay the power to raise him from the grave. Yet when he seen Martha and Mary and those who loved Lazarus crying, the Bible said he wept. Et en se rendant au tombeau, pourtant étant Dieu, il savait qu'il allait le ressusciter des morts. Il savait qu'il lui avait été dit que dans ces paroles mêmes se trouvait la puissance de le ressusciter de la tombe. Mais malgré tout, lorsqu'il vit pleurer Marthe et Marie, et ceux qui aimaient Lazare, la Bible dit qu'il pleura. What was it? His great loving heart. Amen. When he seen that man and his friends were in trouble, he was troubled with them. Qu'était-ce? C'était son grand cœur plein d'amour.
Lorsqu'il vit cet homme et ses amis qui avaient du chagrin,